wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring bereok-reok ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu nike sampun pelungguh tetiang bicara bahwa tatkale pelungguh tetiang niki sampun mulai berajah menuju Allah, mulai teletih ate niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Kemudian lisan atau ucapan pelungguh tetiang niki waq mulai demen berzikir, sebut kalimah saq solah-solah, terutame kalimah la ilaha illallah. Kemudian rage atau awak pelungguh tetiang niki tekun gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti pelungguh tetiang niki yaq terimaq atau yaq tekican atau yaq tetes isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq ujian atau cobaan atau musibah. Pasti araq doang saq pelungguh tetiang niki saq yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, musibah, penyusah, penderitaan. Nah, niki ye pasti pelungguh tetiang niki yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari sopoq proses tipaq pelungguh tetiang niki. Apakah pelungguh tetiang niki yaq tetep, yaq terus-menerus, yaq tekun, yaq pecut, letih ate niki berzikir Allah, Allah, Allah. Kemudian ucapan niki terus-menerus yaq letih sebut saq solah-solah, terutame sekali kalimah la ilaha illallah. Dait awak pelungguh tetiang niki, apakah terus yaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, yaq jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq saat pelungguh tetiang saq teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, niki saq perlu pelungguh tetiang yaq pahami. Sampunan bae pelungguh tetiang niki deme tecobe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu yaq telembeq, yaq temundur maraq nike. Yaq lali ati niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq males lisan atau ucapan pelungguh tetiang niki berzikir sebut kalimah saq solah-solah. Kemudian yaq nibuk awak pelungguh tetiang niki yaq gaweq pesuruq Allah, yaq jaoqan pembalaq Allah, isiq gare-gare saq tecobe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tebai yaq maraq nike. Karena niki lah bagian langan hikmah pelungguh titiang saq peringati peristiwa Isra Mi'raj. Maraq saq sampun tiang bahas malem Selasa saq julu nika. Sendeq neman Nabi pelungguh titiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teangkat jari Nabi Rasul, ye aman-aman saja, ndeq naraq coba. Bahkan selebuq masyarakat Mekah ejum senjung beliau nika, sampai tebeng gelar beliau nika Al-Amin, manusia saq paling jujur. Nah, demen waktu angkat jari Nabi Rasul, eleq saat beliau berumur 40 tahun, mulai saat nika lah beliau teberber siq ujian, isiq cobaan, maraq nika. Nah, niki jari perajahan, jari peringetan tipaq pelungguh titiang saq bilang taun teperingatin Isra Mi'raj niki. Pelungguh titiang niki tebadaq bahwa setiap pelungguh titiang niki melangkah menuju Allah, pasti araq doang yaq tekican cobaan, araq doang yaq tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sampunan bae karena ujian, karena cobaan nike pelungguh titiang yaq mundur. Mawinan nike silaq tengiring beriuk-riuk pahami mbe yaq sebenar-benar saq teparan aran musibah nike. Kadang pelungguh titiang saq paran musibah nike idup saq miskin, saq pas-pasan. Maraq basen Almaghfurullah wayah puase, talet puntiq sedilangan, lamun tendeq mekulit ndeq temuk mangan, basen beliau. Kadang nike lalo teparan musibah. Atau kadang saq paran musibah nike adalah penyakit. Tekican penyakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq misal asam urat, asam lambung, berbagai macam aran penyakit nike. Kadang nike lalo teparan musibah. Atau kadang tekican berutang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang nike lalo teparan musibah. Sebenar-benar lamun tiaq kaji nuju kedaleman lain, saq aran musibah nike adalah napi bile ate pelungguh titiang niki lali lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sebenar inti langan musibah. Napi bile ate atau angen pelungguh titiang niki lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye lah bu tiang iring pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk terus-menerus letih ate niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Sengaq ye musibah paling beleq tipaq pelungguh titiang niki, laguq ndeq tuah paran niki musibah selon. Ndeq tuah paran ate saq lali lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah musibah. Kemudian ucapan atau lisan pelungguh titiang niki saq gedaq, saq males, ndeq mele sebut kalimah saq solah-solah, ndeq mele ucapan saq bagus-bagus. Sebenar niki pun adalah musibah. Arti ye berat idak lamun yaq berzikir kadu lisan niki atau ampure base kasar kadu biwih niki. Niki adalah musibah sebenar bagi pelungguh titiang niki. Ye demenan kadu lisan atau biwih niki raos ndeq naraq manfaat, ndeq naraq gune. Makaq-makaq temele zikir ngerumut, laguq lamun tenyempate kepeleq ongkat, enjang suare. Tatkale berzikir ngerumut ongkat. Niki sebenar musibah eleq pelungguh titiang niki. Kemudian mbe endah ye musibah niki? Tatkale awak pelungguh titiang niki gedaq males gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki adalah musibah. Mangkin tekican sakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun aran penyakit nike, laguq sabar terimaq penyakit niki. Sengaq pelungguh titiang sadar bahwa penyakit niki ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu sabar terimaq. Maka kesabaran pelungguh tetiang saq terimaq penyakit nike adalah ie yaq ampuni dose salaq pelungguh tetiang niki. Berarti ndeq napaq aran musibah penyakit niki. Sengaq sebab saq sabar terimaq penyakit nike, ie yaq ampuni dose salaq pelungguh tetiang niki. Kemudian tekican idup berkekurangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idup temiskin atau pas-pasan, sentung liwat. Laguq sabar tejalani nike, karena sadar nike adalah takdir langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kesabaran pelungguh tetiang niki, ie yaq datengang periak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie isiq yaq mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ie isiq yaq berkurang lemaq proses to padang mahsyar. Berarti kesusahan, penderitaan pelungguh tetiang niki ndeq napaq musibah sebenar. Ie bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Maraq misal kelangan, araq apaq-apaq telang tepaling, atau terampok, atau tetipu, teakalan. Nah, nike pelungguh tetiang kan paran musibah nike. Laguq sebenar nike adalah salah sopoq bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Napi saq tetipu tenike, atau saq kepalingan tenike, atau saq terampok tenike, saq tebait leq waktu terampok, waktu tepaling maupun waktu saq tetipu nike. Nah, selapuq nike adalah ie yaq jari datengang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai pun juaq saq sampun akalan pelungguh tetiang niki, saq sampun rampok pelungguh tetiang, saq sampun tipu pelungguh tetiang. Pahle-pahle nike to pelungguh tetiang saq teakalan, saq tetipu, saq terampok, ie lain lemaq nike. Pahle-pahle saq ngerampok, saq nipu, saq maling, saq ngakalan nike. To pelungguh tetiang lain. Kemudian dose-dose pelungguh tetiang, to lain yaq tejauq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. To saq akalan pelungguh tetiang, to saq palingan pelungguh tetiang, saq tipu, saq rampok pelungguh tetiang niki. Buaq aran keangket jari to akhirat kan eraq. Aran jaq pelungguh tetiang niki sanget isiq kurang amal. Nah, buq salah sopoq bukti Allah Subhanahu wa Ta'ala saq betunah kangen atau saq bekangen eleq pelungguh tetiang niki, maka tedatenganglah ojok pelungguh tetiang niki iniq tukang tipu, iniq maling, iniq nerampok, maraq nike. Nah, buq eraq toq tekene ketuju to akhirat. Karena pelungguh tetiang amal teleq dunie niki ie bau teparan, ie pas-pasan. Karena sebab terampok nike, maka pahle pelungguh tetiang eraq yaq beromboq to akhirat, dose pelungguh tetiang yaq berkurang, maraq nike. Sehingge nike sebenar lamun teindeng nuju kedaleman lain ndeq napaq musibah. Nah, buq sejatin saq teparan aran musibah jaq saq baruq nike, nah niki tengiring ileng-ileng, tengiring inget-inget. Tatkale ate pelungguh tetiang lale lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki adalah musibah. Tatkale lisan atau ucapan pelungguh tetiang niki ndeq mele ucapan saq solah-solah, saq bagus-bagus, berat idap berzikir sebut kalimah saq solah-solah, terutame kalimah la ilaha illallah, maka niki sebenar adalah musibah. Kemudian tatkale berat idap awak pelungguh tetiang niki yaq gaweq pesuruq Allah, yaq jauqan pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki pun adalah musibah. Nah, niki saq perlu pelungguh tetiang yaq inget, adeq tetaoq mbe sebener-bener saq teparan aran musibah. Jari, taoqlah pelungguh tetiang niki yaq sikapi, taoq tecare yaq periri, buq tekereng-kereng indeng neleq diri pelungguh tetiang niki masing-masing. Nah, mawinan nike sebagai bentuk penunasan pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tejaoqan langan musibah-musibah saq mule ien baruq nike, ie saq mule ien, mule sejati. Saq teparan aran musibah eleq pelungguh titiang nike. Ate saq lale lupaq ojok Allah, lisan atau ucapan saq ndeq mele sebut kalimah saq solah-solah, awak saq ndeq mele gaweq pesuruq Allah, ndeq mele jaoqan pembalaq Allah. Nah, mangkin adeq saq tetulung, adeq saq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq ie care niki melalui perkumpulan pelungguh titiang leq dalem saq amalan kalimah la ilaha illallah niki. Nah, laguq perlu pelungguh titiang ie taoq ilmu. Karena maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Terus taoq kene juluq sendeq teman sebut kalimah la ilaha illallah. Sebagian langan makne, langan ilmun kalimah la ilaha illallah niki, nah, niki teberiuk-riuk letih eleq majelis zikir An-Nur niki. Tengiring beriuk-riuk letih setiap malam Selasa, setiap malam Sabtu. Nah, ie bun adeng tan tiang tenaq pelungguh de sami berzikir eleq majelis zikir An-Nur niki. Moge-mugi ie langan dateng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tekican ate saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ucapan saq demen berzikir, dait awak saq kelebet gaweq pesuruq Allah, jaoqan pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq sebagian langan ilmun kalimah la ilaha illallah niki, care ie amalan eleq majelis niki, sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ingetang nggih, kereng tiang bahas. Pertame, la ilaha kanan, illallah kiri. Kemudian tarik napas. La ilaha illallah, tarik napas. La ilaha illallah. Lalu kesebut kene tarik napas. Mbe lenangan waktu tarik napas nike? Tuq roh atau nyawe? Sebenar-benar saq berzikir eleq diri pelungguh de tiang niki adalah roh atau nyawe pelungguh de tiang niki. Buq bibih niki adalah speaker. Silaq sai tao berzikir lamun ndeq araq nyawe. Nah, niki indah gati. La ilaha illallah. Tarik embok langan idung. Fokus ojok nyawe. Laguq nyawe nike saq kene la ilaha illallah. Nah, niki tengiring beriuk-riuk letih setiap malam Selasa, setiap malam Sabtu eleq majelis niki, insya Allah. Pelungguh de tiang niki senantiasa iaq tetulung, iaq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq nyawe pelungguh de tiang niki asal adalah Nur Muhammad, buq Nur Muhammad nike ie paling rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah dari malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.